z dialogu świętej katarzyny sienańskiej dziewicy o bożej opatrzności O wieczne Bóstwo wiekuista Trójco ty sprawiłaś że przez zjednoczenie z bożą naturą krew twojego jednorodzonego syna nabrała takiej ceny ty Trójco wieczna jesteś morzem głębokim w którym im więcej szukam więcej znajduję a im więcej znajduję, tym więcej cię szukam. Ty w nienasycony sposób nasycasz duszę. W twojej głębokości tak nasycasz duszę, że zawsze pozostaje ona złakniona ciebie, trójcowieczna, i pragnie ujrzeć ciebie, światłości, w twoim świetle. Zakosztowałam i światłem mojego umysłu w świetle twoim ujrzałam twoje przepastne głębiny, trójcowieczna i piękno twojego stworzenia a oglądając siebie w tobie ujrzałam że jestem twoim obrazem bo ze swej mocy wiekuiste ojcze i mądrości którą jest syn twój jednorodzony udzieliłeś mi a duch święty który od ciebie i od syna pochodzi dał mej woli zdolność kochania ciebie ty wiekuista trójco jesteś stwórcą a ja stworzeniem w odrodzeniu, którego dokonałeś we mnie przez krew syna twego jedynego, ujrzałam, że rozmiłowałeś się w piękności swojego stworzenia. O przepaści! O trójco boska i wieczna! O morze głębokie! Cóż mogłeś mi dać więcej nad siebie samego? Jesteś ogniem, który zawsze płonie i nie gaśnie nigdy. Jesteś ogniem, który swoim żarem spala wszelką miłość własną duszy. Jesteś ogniem, który usuwa wszelką oziębłość, i który oświeca wszelki umysł swoim światłem. W tym świetle dałeś mi poznać Twoją prawdę. W odblasku tego światła poznaję ciebie, dobro najwyższe, dobro ponad dobrami, dobro błogosławione i niepojęte, dobro bezcenne, piękności nad pięknościami, mądrości nad mądrościami, mądrości sama. Ty, chlebie aniołów, z żarem miłości oddałeś się ludziom. Jesteś szatą, która okrywa moją nagość. Jesteś pokarmem, który swoją słodyczą żywi zgłodniałych. Jesteś słodyczą bez śladu goryczy. O, Trójco Wieczna!